palabra anunciada y acepta. Pronto 4 días se hundirán en noche, y la luna cual arco de plata tensará en el cielo. Habrá de contemplar la noche en nuestra ceremonia. Te he cortejado con mi espada e hiriéndote tu amor y conquistado. Gracias, buen Egeo. ¿Qué noticias traes? Acudo a ti, consternado, a denunciar a mi propia hija, Hermia. Mi noble señor, este es Demetrio. Yo tengo el consentimiento para casarme con ella. Aléjate de mí, Alessandro, con tus poesías me has embrujado el corazón. Me niego a casarme contigo, Demetrio. Suplico, Señor, que me perdones. Si no cedes a su voluntad, solo te quedará la pena de muerte o soportar el hábito de monja y vivir encerrado en tu cuerpo. Pues así viviré, antes que entregarme al hombre que no amo. Querida Hermia, cede. Lisandro, no intentes usurpar mis derechos. Yo tengo su amor. Señor, soy eterno locura como él. Digo a la hacienda, estoy enamorado. No como él, que corteja a la nena, le ha robado el alma. Ven, Demetrio, que quiero hablar contigo de ese asunto. Tú también, Egeo. Os voy a hacer una advertencia. Ven, Hipólita, ¿cómo estás? Ser noble y no poder prendarse del humilde y que elijan otros nuestro amor. Si los amantes siempre cuentan estorbos, será porque es ley del destino. Oye, Hermia, huyamos lejos de arena, allí donde podamos casarnos. Escápate esta noche, te esperaré en el bosque, allí donde nos conocimos. Lisandro, por Venus, por Dido, por la flecha de Cupido, te juro que lo haré. Mañana sin falta me veré allí contigo. Bella Elena, ¿a dónde vas? A vender esta harina. ¿Me has llamado bella? ¡Retíralo! Tú sí que eres bella. Enséñame a ser bella. Dime, ¿cómo logras enamorar a Demetrio? Le miro con el ceño fruncido y sigue amándome. Le maldigo y él me da su amor. Cuanto más lo odio, más me sigue él. Cuanto más le amo, más me odia él. Su locura es culpa tuya. Nunca más me verá, pues Lisandro y yo vamos a huir de casa. Hemos quedado en el bosque donde lo conocí y donde tú y yo nos contábamos secretos. Adiós, amiga. He de irme. Qué felices son algunas. Para Atenas yo soy igual de bella, pero ¿de qué me sirve si no lo cree Demetrio? El amor es ciego. Le voy a contar la fuga de Hermia. Él la seguirá hasta el bosque y yo encontraré venganza. ¿Está toda la compañía? Más vale que las veas llamando una a una. Aquí tengo los papeles de todas las que representarán la comedia en la boda del duque. Amiga Piruleta, primero dice de qué trata la comedia, después nombra a las actrices. Se trata de la dolorosísima comedia y la crudelísima muerte de Priamo y Thisbe. Ahora pasa lista. Señoras, Zapatilla, presente. Tiene mi papel y sigue. tú haces el papel de Priamo. ¿Quién es Piramo? ¿Un amante o un tirano? Un amante que se mata por amor. ¿Pero es hombre o mujer? Piramo, hombre. Para hacerlo bien, eso exigirá un llanto. Aunque lo mío es hacer más de tirano, hombre. Flauta, Presente. tú harás, A mí no me des un papel de hombre que ya me ha crecido el pelo. tú harás el papel de Thisbe. ¿Y quién es Thisbe? La mala de Priamo. ¿Prueba que me dice yo también? Pondré una voz finísima. ¡Oh, Piramo, amado mío! No, tú harás de Priamo y tú de Thisbe. Pero, ¿puedo poner una corona cobrita? ¡Oh, corona! ¡Como una corona de oro! Cremallera, presente. A ver, cremallera, tú harás el papel de la madre de Thisbe. Es un papel corto, dámelo ya, que hablo muy despacio. Ya haré el padre de Priamo. Bueno, aquí tenéis los papeles, lo tenéis que aprender para mañana por la noche.
Ensayaremos en un clave de bosque, a luz de luna, para que nadie nos moleste. Conforme, la que falte se la carga. Por parque y cercado, por fuego y por mar, por doquier me muevo presta, como la luna en su esfera. A mi hada reina sirvo, su manto dorado brilla de rubíes de ondeadas. Traeré gotas de rocío para prenderlas como perlas de estas flores. Nuestra reina se acerca con sus elfos. Esta noche el rey Oberón tiene fiesta, pero está ciego de ira, porque la reina le ha robado a un niño que iba a ser su paje. Cuando riñen, todos los hadas y los elfos se esconden. ¿No eres el espíritu travieso al que llaman Puck? ¿No eres tú el que asusta a las jovencitas? ¿No eres tú el que hace que se agríe la leche, que la cerveza no levante espuma y que se corte la aceite? ¿No eres tú el que hace que se pierdan los excursionistas y te burlas de ellos? ¿No das buena suerte a los que hablan bien de ti? Me conoces bien, soy excelente andarín de la noche. Divierto a Oberón con mis bromas y mis burlas. ¡Ay! ¡Cuidado! ¡Que por ahí viene! Y también mi ama. El celoso Oberón. Miradas, ¿cómo sufres en mi compañía? Espera, rebelde, ¿acaso no soy yo tu esposo? Y yo tu esposa. Sé que te has pasado el día tocando el flautillo y recitando amores a Hipólita. ¿Cómo te atreves a decir eso sabiendo que yo sé de tu amor por el duque? Todo eso es un producto de tus celos. Desde que empezó el verano, no has dejado de fastidiar las fiestas con tus quejas. ¡Has provocado la ira de la naturaleza! Has hecho que la luna, pálida de furia, bañe el aire causando fiebres y catarros. Estamos viendo cambiar las estaciones. Primavera, verano, fecundo otoño, aire de invierno se cambian el ropaje. Y viendo sus efectos, el aturdido mundo no sabe distinguirlos. Y todos estos infortunios vienen a nuestra disputa. ¡De nuestra discordia! Pues ponle remedio, de ti depende. Yo solo quiero el niño robado para hacerlo mi paje. No te esfuerces, ni por todo el reino de las hadas daría el mundo. Su madre me tenía devoción, pero murió en el parto. Y por ella estoy cuidando a su hijo. Y por ella no pienso separarme de él. ¿Te quedarás aquí en el bosque mucho tiempo? Quizá hasta la boda del duque. ¿Vienes a bailar y a ver nuestras fiestas? Dame el niño e iré contigo. Y por todo tu reino. Vámonos, hadas, tendríamos peleas si me quedara. Pues muy bien, vete. Pero de este bosque no saldrás hasta que te haya atormentado por tu afrenta. ¡Puck! Acércate. Hay una florecilla de occidente, antes blanca, ahora púrpura por la herida del amor que las muchachas llaman suspiro. Tráeme la flor. Si se aplica su jugo sobre los párpados dormidos, el hombre o mujer se enamora locamente del primer ser vivo que vea al despertar. Tráeme la flor y vuelve aquí. ¡Eso está hecho! Verteré el jugo de la flor sobre los ojos de Titania, y al primer ser vivo que vea al despertar, sea león, oso, lobo o mono, seguirá con las arenas del amor.
y antes de deshacer el hechizo haré que me entregue su paje. ¿Alguien viene? Bueno, como no me ve, escucharé su conversación. No te quiero, así que no me sigas. ¿Dónde está Lisandro y Emilia? Lo voy a matar. Vamos, vete y deja de seguirme. Me atraes como un imán despiadado. Allá, jovencito, no te digo con franqueza que ni te quiero ni podré quererte. Y yo te quiero más por decir esto. ¡Soy tu perrita! ¡Dame como tal! Solo de verte ya me pongo malo. Y yo me siento mal si no te veo. ¿Te entregas en brazos de quien no puede quererte? Tú eres para mí el mundo entero. Huiré de ti, me esconderé entre las patas y te dejaré aquí, a merced de las fieras. Corre si quieres. Inútil carrera cuando huye el valor y persigue el miedo. Déjame, o ten por cuenta que te haré daño, aquí en el bosque, donde nadie pueda verte. Si daño ya me haces. ¡Demetrio, espera! ¿Traes la flor? Sí, aquí la tengo. Dámela. Con esta esencia untaré los ojos de Titania. Tú llévate un poco y busca a una joven enamorada de un joven ingrato. Podrás conocerle, porque él va vestido con ropa ateniense. Úntale los ojos a él para que se vuelva loco por ella. Tu siervo así lo hará. Vamos, bailar en corro y cantar. Después, por unos segundos, partir. Unas, a matar larvas de los capullos de rosas. Otras, a quitar a los murciélagos el cuero de sus alas para hacerles capas a mis elfos. Y otras, a alejar el búho, que de noche pulula y asombra ante nuestra finura. Arrullarle y después, a trabajar mientras duermo. Por cómodo tomar. Oye, Emilia, si quieres, podemos descansar y continuar todo el día. Muy bien, tú búscate un lecho lejos de mí. Que el césped nos sirva de almohada a los dos. No, Lisandro, por mi amor, intenta no acostarte cerca. Amor mío, mi intención es inocente. Por amor, por decoro y cortesía, acuéstate lejos, que descanses. Aquí estaré si me necesitas. Todo el bosque recorrido, pero al lateral no he visto. A ver, ¿quién duerme? ¿Viste con ropa ateniense? Este es el que dijo Verón que desprecia su amor.
qué piensas dejarme sola en la oscuridad? No debe extrañarme que Demetrio me rehuya como si yo fuera un engendro. Si es que soy más fea que un oso. ¿Quién hay aquí? ¿Es Lisandro? ¿Duerme o está muerto? ¡Despierta, Lisandro! Andaría sobre las brasas por ti, bella nena. No digas eso. Hermia te quiere y tú a ella. No, Hermia no. La que amo ahora es Helena. ¿Merezco yo esta burla cruel? ¿No es suficiente con que me desprecie Demetrio? Eres muy injusto conmigo, cortejándome de un modo tan hiriente. Uno me rechaza y el otro me insulta. Hermia, tú sigue durmiendo. Voy a conquistar a Helena. ¡Socorro, Lisandro! ¡Quítame de pecho esta serpiente! ¿Qué sueño más extraño he tenido? ¿Lisandro? ¿Se ha ido? ¡Lisandro! ¿No me oyes? Si me oyes, di algo. ¡Habla! ¿No? ¿Nada? Entonces, si aquí no estás, es que te has ido. ¿Estamos todas? Y a la hora, este sitio es formidable para ensayar. Oye, Piru, en esta obra hay cosas que no gustarán. Píramo desenvaina y se mata. Las señoras no podrán soportarlo. ¿Qué me dices? No, no lo podrán soportar. Tendremos que quitar las muertes. Nos haría falta un león. ¿Tienes escrito el papel de león? Es para ir ensayando. Yo haré de león. ¡Déjame hacer de león a mí! ¡Rugiré, ¿no? ¡Que asustará a la audiencia! Piru, meter un león entre las señoras es cosa de espanto. Pues que diga que no es un león. Se quita un momento la cabeza del león